131esim. La stessa lenga prin a mi veva muardût, che fat inrossâ a mi veva la mê musa blancja, e dopo midisina mi veva intor metût. Cussì sintût i vevi ch'a feva la lancia di Achil, che par so pari stada era rason prima di bruta e dopo di buna mancia. La schena ghi vevin voltât al brut valon, super la riva ch'a lu si era tor ator, scjavassant sidins sidins stu post puc bon. Né dì a era e né not uchì ator ator. Cussì che il me vuli i jodeva puc indavant, ma mondi fuart i vevi sintût sunâ un cuar. Fuart, sigûr, e encja pi dal ton pi grant, che viers di lui, avint brincât la mê atenzion, al veva guidât i me vui ta un post pi avant. Dopo la gran sconfita di chê azion, che il gran Carli costata ghi veva la santa gesta, sunât nol veva l'Orlant cun pi teribil passion. Indavant i eri zût un puc e basta, che di jodi mi veva parût tanti tors altis. Alor jo: Mestri, dîs, se cjera ese chista? E lui a mi: I crôt che tu ti vuardis inta sti tenebris massa a la lungja, stimant cussì di jodi se che no ti jodis. Ti jodarâs ben se tu là ti ghi vâs dongja, cuant che il sens a s'ingana da lontan, ma fa pi svelt, che dut fra un puc a si rangja. Alora, cun biel fâ mi veva cjapât par man e dit al veva: Prin che rivani pi indavant, par che il fat a no ti pari massa stran, pensa che ulà nessun a è tor, ma gigant. Ducj a son tal post, da la riva dut ator, dal bunigul in jù e gjambis altritant. Coma cuant che il caligu si sclarìs dintor, il vuli a puc a puc ghi dà figura a chel ch'al platava il vapou ator ator. Cussì, sbusant chê aria densa e scura, pi e pi rivant viers la sponda, mi veva lassât l'ilusion e cressût la poura. Ma coma su la muralia tonda monte region di toris al corona, cussì rivon che l'abìs al circonda. Al era toregjât da miesa la persona di chei gigants oribils, che da l'alt Giove encjamò al minacja cuant ch'a tona. E inta la musa di un za fevin i me vui un salt, inta li spalis e pet e pansa gran part, e tai doi braçs ch'a pindulavin da l'alt. La natura, sigûr, cuant ch'a lassât a veva l'art di fâ nemâi cussì, fat ben a veva, si sa, a cjoighi cuerieros coma chissus a Mart. E se ic elefants e balenis di fâ no si pentìs, chel ch'al vuarda di sutîl, che di just cussì al va subit a cjatâ, l'om, dopo dut, al è di pensâ tant abil e di fâ dal mâl al è purtrop partât, che lagnâsi al doventa massa sutîl. Il so musu lunc e gros al era fat, coma la pigna di San Pieri a Roma. Il rest al someava proporsionât. Cussì che la riva ch'a era per isoma dal mies in jù, a mostrava cussì tant in sù che zighi dai cjaviei in sima, fin par trê di Frisia a sarès stât un vant. Jo pûr ghi jodevi un 30 cuartis, dal post pi in jù indà che l'om al si taca al mant. Rafael! Mai a me che zabi al mis! La bocja crudela si ga veva tacât cussì, e no cun orazions pi dolcis. E il me duca lui: Oh, puor disgraziât, tenti pûr il to cuar e cun chê sfoghiti, cuant che ti vens da cualchi passion insuriât. Il Coran ti lu âs li dal cuel, palpiti, ch'al ten leât, anima confusa, chel cuar che tal to gran pet ti pol sinti. E dopo a mi, lui stes a si acusa, chistu al è nebrot e par il so mâl pensâ nencja una di chê lenghis dal mont a si usa. Lassìnlu stâ, invan no stin a parlâ, che ogni tabaiâ par lui al è dibant, come al so pai altris che nissun capìs al sa. Alora i vevin parât via a zî indavant, e di li a puc, a sinistra sempri, chel altri i vin cjatât, pi salvadi e grant. Par tenilu leât, cui che al fos stât il mestri, jo no pos dîsi, ma ghi tegneva pleât e leât di front un braç e davou il destri. Una cjadena che lu tegneva intorgolât dal cuel in sù, in di mout che dal scuiert a lu veva almancul cinc voltis zirât. Stu rogant al veva volût meti al viert la sô potenza cuntra Giove, il grant, al veva dit il me duc, e par chel al à stu grant mert. Fial al è il so non, e al veva fat cussì tant cuant che al era che i gigants ai dius a ghi vevin fat timou. I braçs che al veva menât a ju varà sempri dibant. E jo a lui, podint, mi colarès il cou a dâighi dal smisurât a briareus, ai mai vui l'ocasion di podeilu jodilu. Alora al veva dita: Ti jodarà Santeus dongja di chi, che al parla e libar al è molât, che ti menarà intal font di chistu bûs. Chel che jodi ti vous, che pi in là al è postât, al è leât e fat coma chistu, tal e cuâl, doma che di musa a mostra pi crudeltât. No è mai stât teremot tant infernâl che na tor a scjassàs cussì a fuart, come pront al era stât a scjassâsi Fial. Alor i vevi jo temût pi che mai la muart, e no coreva altri che poura, se cjadenis jodût no ghi ves da ogni part. Pi indavant encjamò i erin zûts alora, fin Anteus, che ben 40 piè sensa il cjâf fou al era da la gran fessura. O tu, che ta la fortunada val, che a chei che tanta gloria data ghi veva Scipion, cuant che batût al veva il gran Annibal, ti âs par preda portât leon dopo leon, e che se ti fossis ta l'alta guera dai to fradis, si à encjamò l'impression che vinsût a varessin i fîs da la cjera. Là jù metini, e che no ti vegni schif, indulà che il gran freit Cocit al siera. No fâ nisì né a Tisio né a Tif, chist al pol dâ chel che chi a si brama. Ma adès alsiti, no sta a fâ restif. Tal mont ti pos encjamò rindi fama, che lui al è vîf e a lunc al vivarà, se assè prin dal timp grazia no lu clama. Dit cussì al veva il mestri, e chel, cun premura, slungjant li mans, sul duc al veva cjapât indà che Ercul strinzût na volta stât al era. Virgilio, cuant che al steva par jessi alsât, dita mi veva: Ven chi, svelt, che ti cjapi sù! E me e lui in fas ni veva ingrimpât, dit e fat. Come cuant che la garzenda si jot in sù dal dissot inclinada, cuant che na nula ghi passa in sima, a pâr che intor a ti coli jù. Cussì a mi era someât Anteus ulà, cuant che lu vevi jodût sbassâsi. E alora i vevi doma che po disvignâmila. Ma atent e liserut, intal font che al divora Lucifar e Giuda, a ni veva poiât jù, e cussì inclinât, a nol era stât li na vora, ma come un arbul in nâf a si veva levât sù.